amor pa hende di grandi te chikí. E ta stima su kultura, ta un so tin no brua. Muhé ku hopi sheitu den arte di muzik. Un persona tan genial, e ta multifunshonal. E por ta un aktris, pero e mes ta produsí. Ta simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta. Ey, sende televishon pa haña motivashon. E tin hopi informashon pa hasi bo mas sabí. Muhé ku ambishon ke mustra bo su vishon. Lo bo kompra. Tur kos lo bai ta bon. Bo problema no ta di kompara ku Dios i pasobra e ta fiel. Tur kos lo bai ta bon. Bo malesa lo kura si bo kere awe. E ta den kontrol, e ta bo sanador. Nada por compara cu su poder y pasobra Dios ta fiel, tur cos lo bay ta bon. Bon dia, bon dia y inderdaad tur cos lo bay ta bon ora bo ta rondona di hendenan cu sa cu tur cos lo bay ta bon. No importa den ki situacion bo ta, No importá ku bo ta malu, no importá ku bo ta den un situashon ku problema na trabou, no importá den ki momento bo ta ku no ta un momento plasentero, sabi ku semper tur kos lo bai ta bon. Anto si bo tin esei den bo mente, ku bo tin esei den bo kurason, ni anke e kos di mas malu ku sosodé, sabi ku Dios ta kombertí e kos ei, e situashon ei den algu bon. Hopi bia hende ke hasi bo dolor, hende ke hasi bo daño, hende ke trapa bo, hende ta lanta falso testimonio riba bo, hende ta pinta bo malu, hende ta bay bisa ku ta bo di, hende ke pone broyo, por ta un situashon bo a bay dòkter, bo ta riba kama drumi den momentonan aki ke pensamentu ku no tin speransa mas, por ta na trabou, bo tabata tin ku upgrade, bo mes kolega ta stroba bo di haya e puesto ey. Den Ki situashon bo ta keda kòrda semper ku tin un Dios riba bo kabes i tur kos lo bai ta bon? Djis bo mester tin e fe, konfia den bo mes. No biba pa bo dependé di hende, no biba pa bo por Laga nan sa ku djis bo tei. No. Biba, disfrutá, kada momento di bo bida ta konta. Kada momento, pasobra ku ora bon, awe nos tei, mañan nos no tin garantia. Den un fraksi di sekonda bo bida por transformá den enteramente otro persona pasobra bo a diskubrí un malesa, pasobra bo no tei mas, bo momento a yega. Ta p'esei bo tin ku biba pa Goso di bo mes. Si bo sa ku lokual ku bo ta hasiendo i ta bon, e no ta hasi nunga ne dolor, abo e ta hasi kontentu, bai p'e. Biba pa bo ta kontentu, biba pa bo ta felis, i ki ora ku e momento yega, bo sa ku nan lo bisa, E hende a biba bon, e hende tabata felis, e hende a gosa, el a baila, el a disfrutá, el a hasi, el a biaha, el a hasi lokual ku su kurason ta deseá, sin importá Kiko otro lo pensa di dje? Anto ta e úniko manera, ta e úniko garantia ku bo sa ku bo tin un pas mental, bo sa ku bo ta biba pa biba, bo ta biba pasobra bo ta na bida, bo tin e pas, bo tin e lus bèrdè di Dios, ta ora bo biba pa bo mes. No biba pa impreshoná niun hende, pasobra un hende ku bo no ku no gusta bo, ni maske kiko bo hasi, Hamas i nunka lo bo haña e stul di sinta banda di dje, pasobra e no ta gusta bo. Kaminda di biba pa impreshoná Dios, biba pa impreshoná bo mes, pasobra na final di tur kos ta Dios ta duna, ta Dios ta kita, i loke ta pa ti, nadie, absolutamente nadie te lo kita. Kere esei ta lokual mi ta bisa bosnan, no djis pa papia pa papia, no djis pa motivá pa motivá, mi ta papia esei pasobra ta kosnan ku mi a bib'é, ta kosnan ku mi a mir'é, pasobra mi ta kòrda semper un jefrou di skol na lagere skol a bisa mi, Antonieta, bosnan no tin nodi di pasa den tur kos pa bo haña eksperensia. Pasobra tin bia pa bo bay pasa tur kos pa bo haña eksperensia tambe ta un bida hopi kruel bo tin. Bo ta siña dor di lokual bo amiga pasa den dje, Bo rumannan a pasa den dje, bo bisiñanan a pasa den dje, esei tambe ta bira un eksperensia pa bo. Anto e ta e mihó eksperensia, bo a tende no? Laga tur hende pasa den tur koro bes, abo sòri siña for di nan. Dus, tur kos lo bai ta bon. Di ti Kaylee i tambe Frelin dediká na abo. Nos a yega no fin di aña manera bo mes a mira, ora tabata den temporada nan asina na 2024, nos a hasi hopi promesa. Ku e aña aki nos ta bes nos bes. Ey, no wòri ku mi uña, batina no mi falta dos uña promé ku bo manda bisa mi, mi ta na altura. Sí, no wòri, no wòri ku, no, loke mi ta bisa ta ku nos ta yega no fin di aña. Anto mi sa ku hopi di nos a prepará hopi kos, a a A Nos a primintí hopi kos, nos a primintí nos mes, nos a primintí hopi hende ku nos lo bai kambia, ku nos lo bai drecha nos bida, ku e aña aki sí nos ta bai logra tal outo, e aña aki sí nos ta bai kumpra nos kas, e aña aki. Kua di nan boso a hasi? Boso a hasi boso bèst? Pasobra kere mi, mi si bosnan a hasi boso bèst, boso mester a logra anke ta mitar. Ta úniko manera ku mi ta bisa bo, si bo no a logra, Ta pasobra bo no a hasi, ba hasi, absolutamente nada. Ta ora bo hasi nada, bo no ta logra nada. Asina bo hasi algu, bo dal anke ta un stap pa lokual ku abo tabata keda logra den 2025, bo a logra un pida. Ba logra un pida, ba logr'é. Ta úniko manera ku bo no a logr'é ta si bo no hasi nada. Ba primintí bo mes hopi kos, anto bo no a bo no hasi nada ni pa bo mes. Dios laga nos, ainda no ta lat, ainda tin kosnan ku Dios por hasi marabia. Pasobra por ta ta un kos ku bo no por logra di bo mes, so bo ta bisa, e papa, bo haña yabi di bo kas ta difísil. Pero pa Dios nada no ta difísil. Basta e ta mira bo kurason, basta bo a hasi kos ku bo meresé bendishon, basta bo a hasi algu ku bo ta meresé e bendishon, ku bo no a pasa henter aña ta wak kiko bo bisiña ta hasi, henter aña riba Facebook, pasobra e hòmber ku doño Facebook e kòrda e ta paga nos. Nos ta pèrdè henter dia riba dje por ta ta hasi maldat, ta fomentá maldat, ta tira gasolin riba kos, ta ta skupi negativismo. Kòrda bon, e hòmber di no ta paga nos. Esun ku si ta paga nos, ta e hòmber riba. Pero e ta paga ora bo hasi bon, hè. E ta paga ora bo motivá positivismo. E ta paga pa ora bo hasi bon. E ta paga ku sèn. Pasobra asta sèn tin ora un ta tur kos di mas importante. E ta importante si, klaro e ta importante. Pero e kos ku ta mas bon ta ora bo ta yena bendishon. Pasobra e sèn por kaba. E kas e por hasi un kos kuné. E outo e por. Pero ora Dios duna bo bendishon ku ta bida, ku ta salú, pasobra huntu ku e bida e mester tin e salú pa bo por disfrutá, e pas, e pas ku bo pidi ku nos nos kere nos por pone, e pas mental, e amor, eseinan ta bendishon. Tene ta spar plaka, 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 plaka kaba nan por usa e manera nan ke. Ami ta gusta, mi tambe ta spar, pero e si bo bisa mi ki mi ta spar hopi, hopi bendishon, hopi bendishon, hopi bendishon, pasobra esei mi ta mira ku mi por Hasi hopi bon uso di dje. Bendishon. Laga nos ban p'e. Abi ta bende un djaluna pa mi. Bon siman, un siman bendishoná. Ey, Marco a bai ku mi tas. Mi ta debe yama Isha danki pa mi regalo. El a na mi tas di mèrk. Suma dje mi sa bisti mèrk. Awor mi ta pone pa mi yam'é danki no. Awor mi sa bisti mèrk. Awor mi ke mi a maya mi pida tas di mèrk serka Isha. Mi dushi hendenan. Isha danki pa tende mi amor maya mi tas. M'a pone aki bo pa mi lubida, pasobra kòrda bo no, bo ta hasi 61 aña, bo ta pretendé ta un bou yareta, pero kòrda si e shòk shòk e shòknan paden ta keda atrás, bo ta lubida aki aya ku ko kana buska bo bril, kaba bo bril ta aki riba nan, ke ben di, awor mi di mi ta pone aki bo Marco, ègt yaluzí, el a bai pone tas ei a banda. Isha, danki pa mi tas di mèrk, mi tabata dusa bo mesa, mi sa wòrdu ku mèrk, ora mi haña algu mi ta apresiá, masha bunita mes yu. Mi guess, awor ki tempo ta kanda ku mira aki, ta, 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 ey dushi yu. Isha y danki tambe na tur esnan ku a trese un regalito pa mi, mi ta aprecia, mi no ta worry di nada, e por ta e kos di mas chikitu, bo por trese un li mes pa mi di un florin, mi ta keda kontentu, of bo por trese e renchi di mas diamante pa mi, tambe mi ta aprecia, so mi tur wende mi ta normal, down to earth, mi no sa worry, pero mi ta aprecia si, awe mi a usa su Isha, Isha awe mi a usa pa prome bia, Spera ku nan no ta hasiel e rommel, pasobra normal mi kosnan ta hopi organisá den mi tas. Unda Jessica ku Sinchi nan ta. Ey, mi kosnan ta asina organisá den tas ku ora Keisha bisa mi, bo tin, Dushi bo tin dies florin lòs? Bo tin sinku florin lòs, bo tin bintisinko florin lòs, e ta bisa mi asina, Heb je een propje van tien? Heb je een propje van. Pues e sena ta di tur di prop. Ai dushi homo. Bon dushi nan. Otro un kos tambe prome ku nos bai pa e persona tambe ku ta den studio, awe nos a kombiné ku dos kos leuk. Mi ta keda motivá boso naturalmente, so nos ta yegando fin di aña, do mi ke pa kos ta bon pa bosnan. Ora kos ta bon pa un hende, ta e mihó deseo ke por hasi ta e ke pa bon pa otro hendenan tambe. Ey, un saludo tambe pa Irene Matilda, Sandra, Sandra Frans, Lasarda Maria, Marie Lanchewier, Poppy Pasial, Junior, Junior Eduardo, danki, y tur esnan tambe cu ta den sintonia, Irene Matilda, Danki for di Amsterdam nos Irene danki una parti di mundo ku bosan ta masha danki pa bosan ta den sintonia di simplemente Antonieta riba plataforma di Extra bon bosan mesa ey na wara mi mi wak prome ta kiko Nato Alan ta skibi prome ku mi lese over oh bo ta aha Ah, ok. So, e Nato Holland ta sospechoso na skibi kos, ma tende no. Nato Holland, danki pa tende. Nato Holland di tante Nieta, felis dia. Bo a keda geweldig atrobe. Wat zei je? 61 jaar of 16? Nato Holland ta loke ku tin di mas paden ta resaltá pafó, ke men di positivismo, alegria, keda hasi bon, no no importá kiko òf ken keda hasi bon, anto e ta keda e ta stral, e ta keda stral uit, anto ya mene bo ta mira no, e ta keda ègt nèchi, yònki yònki yu, ey mi ta ke mi ta kompetí ku kalke mucha yònki yònki, bo tende no a si wega mes, han, e kos a sona duru tambe, ey ok. Sherry, Emily Henriquez tambe, Junior Eduardo, ey Solange, Rosaria Camela, mi ta spera ku Solange no tin bai kue eis. Si, nos ta bisa, hopi hende ta puntra dikon kada bes nos ta bisa ku Solange tin ku bai kue eis ku su kasá Glenn. Un dia nos tabata tin un di e fiestanan, tantísimo fiestanan ku nos ta tin na kas, bo mesa nan ta dal nan drinks, nan ta bebe meskos ku tur hende. Di repente bo sa mesa den fiesta, ora bo dal bo pida wentje, bo sa bo rom, bo bo black label, bo sa, bo mesa di men nan tambe ta bebe nan kosnan dushi asina aki, nan di nan ta bai kue ijs bin bek. Te awe sinta awor aki, Mi ta wardando Solange ku Glenn bin trese ijs. Bo sa mes por komprondé ta ki tipo di ijs nan a bai kue. E ora ei, anochi ei, den un dushi un tiki awasera asina aki, despues ku a dal nan wencha, te awe sinta akinan, ainda Glenn ku Solange no ta trese ijs. Dus bo mes por maginá bo ta unda nan a bai kue ijs ei. Sigur, sigur. Ah, bo sa ta mas o menos ta. Shen por shen. Bo sa ta kua ijs nan a bai kue, no? Mi tambe a bai kue ijs ei. Ai. Ey. Ey, Nato Landi, ben helemaal met je eens. Het is wat het is. Ey, saludo tambe pa nos hendenan di Boneiru. Ey, pronto, simplemente Antonieta lo bay ta na Boneiru. Saludo tambe pa Shanella Carmela, cu tambe ta den sintonia. Ey, Lincha Ascencion, bon dia. Selina, Selina ta e ruman cu ta trae bolo dusha ya. E bolo di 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 um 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 dadel e nechi bon nechi den dje ku pruimu e e bo ta bai vi bo kere mi ey ok laga nos kuminsá ku e ultimo parti di mi pa nos bai seka nos dushi persona aki tambe um anta ki dia siman pasá no siman pasá gewoon esei ki mi di Frailin tei anto mi di omo bo sa mi tin gana di tòg traha un Christmas wes Chikitu. Un ko gewoon simpel chikitu di nos ku nos, bo sa no muchu hende, gewoon un ko chikit den purá. Mi di ok, mi di laga nos ban but'é. Awèl, m'a yama Roro ku sa graba pa nos, Roro no ta por, m'a pasa mi tin ku bisa wak e nòmber un bèki di e nena aki. Ey nan a bin Tonita bo tin henter e e kos traha ke me? E script traha. Mi di ku ne no, no ta kuenta e script. Ta un kos den purá asina aki, nos ku nos asina aki, kuenta kuenta e script ku kos profeshonal. Wèl, laga mi bai kompartí bosan e deseo, nos Christmas wish di Simplemente Antonieta, e grupo di hendenan ku mas tabata enbolbí ku nos henter e aña akí, un ko chikita ta ta, pero kere mi hendenan ku a graba e kos akí, mi ta bai wak nan nòmber un bes akí, pecha af. Anto di e manera akí, Simplemente Antonieta, chikita asina akí, ta un kos di den dos dia traha, den purá, nos ke yama bosnan felis, bisa bosnan felis dianan di fiesta. Marco, ban pas'é pa mi wak, mi tambe ta ansioso pa wak atrobe. this is Christmas for weak and for strong, for rich and the poor ones. The war is so long, and so happy Christmas for black and for white, for yellow and red ones. Let's stop all the fight. A very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's have this a good one without any fear. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. A todos quiero desearles siempre felicidad es un gran presente. Es el momento de que gocemos mucha paz. Vengan a cantar. Vivan contentos, vivan felices. En el amor un dulce sentimiento. Cantando voy para que me escuchen. Verán tiempos de amor y paz. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Ey, leuk no, pon kos den pura. Ma komprondé e ta serious film. Awor mi ke wak su number telefon, paso no, ene nan aki pa den pura. Tur kos tabata den nan man, anto ta gewoon pens'é. Bo sa mende sali djis pens'é bo tine? Gewoon m'a pens'é un kos chikitu, mi no ta kere hasi muchu kos. Anto mi di, no, laga mi kompartí ku bosnan, anto si tin un hende, serious film. Nan number di telefon ta sinku bintidos 93 03. Sinku bintidos 93 03 pasobra mi sa ku tin mas hende ku ta graba pero e manera ku nan hasi el den dos dia ke mi a pensa awe nan a bin wak ta kiko tin intenshon ta kon e lokal ta anto ya nan a pidi mi e script pero mi no ta tin script ke mi huntu nos mes a inventa un kos anto bo sa mes a mira e ora ei den menos ku un siman Maña e grabashon aki. Anto maña el e hopi leuk pa un kos spontaan. Serious film e ta sinku bintidos 93 03 ora bo tin algu purá asina aki over wak manera mi mes hasi aki mi ta kere bo sa mes a mira e kalidat ey bole pas'e atrobe ey Marco bo bo bole pas'el. And so this is Christmas For weak and for strong For rich and the poor ones The war is so long And so happy Christmas For black and for white. Anto ku grip. Ba tras sult bon por pruf. Bon por pruf ham. Bon por pruf bolo. Bon por pruf sopi. E koe tabata cruel bo sa sa no pero mi tampoco nunca give up. Mi ke ta den, mi ke ta den pero ku grip. Pero mi ta satisfecho. Hopi great un bia mas e numero di telefon di e e personanan ku a graba e wak esakinan ta un pa bo sa mira e kalidat so pa den purá. Shile numero di telefon? Sinku bintidos. Nobentitres sero tres. Ègt. Abo ku ta doi di bo kompania traha un kos leuk. Bo sa e kos aki ta duna un sensashon dushi, un ambiente. Anto bo sa ki maña spontan asina aki nos di laga nos ban drecha parti dilanti. Ma e parti dilanti masha bo no e bisianan ku semper mi ta kansa fada nan, so semper mi ta toka kos duru, mi ta pio ku Kelly Jansen nan, semper ta nos ta toka nos kos duru forma nos ambiente, nos ta yu Kòrsou nos ta gusta, anto mi ta dice mi kadena, si, anto e bisianan tòg ta a a a leef mee ku e situashon ku nos por a nos a sera kaya den nos ranchi ei, so nos ta biba den un cul de sac, anto nos a sera e kaya pa nos hasi nos kos pero Tres ora di mardugá nos ta bai drumi ora kos a kaba. Si, si, mi ta gusta tres ora di mardugá. Ègt, mi ta gusta. Bo sa, ta p'esei mi ke, bo sa, mi ta keda motivá nos hendenan biba dushi, biba bon. Tur un bia bo ta biba, ami no ta manda di sali bai fiesta, ami ta gusta pone kos si, pero biba dushi, biba kontentu ku otro. Un ta nifiká ku por ta ku tin un kos ku bo ta hasi òf ami bo no ta di akuerdo di dje, ku bo ta bon ku hende bira papi'é Tira zand erover, sigui huntu. Paso awe mi no tei, mañan bo no tei, nos no sa. Gewoon, echt mensen, nos a den fin ai, ban biba dushi. Ban hasi Facebook un tiki positivo e dia naki ku kos tan bon. E negativismo, e koe ta straal uit no ku bo tur kos ta bai robes. Di tur manera nos a gusta, anto bon, esei ta e parti, bo sa debajo di share awor, foral esnan ku ta tei presente tabata hopi dushi, anto kere mi mas si mas hasi e kos aki, ta p'esei tabata riba man, pasobra nos no ta hasi nada, so nos a bisa Freilin tur ora e ke bin ta graba graba anto E ta kansa bo tambe, bo ke bai keiru, anto e bia ki mi di ku nos no ta hasi nada, pero m'a mira mamita, m'a mira Stefan tabata tei, ta dos persona a yuda mi masha bon mes pa mi hasimentu di aña, anto mi di bo sa, mi ke hasi algu pa nan ta den. Anto ta p'esei e pensamentu rapido, ami ta mesora, mi por sinta kila asina ki organisa un kos pa bo, mene siman pasa mi ta sinta, mi di Rech, m'a pensa un idea. Mesora dia diestres tin un actividad un actividad ta totando dia diestres aki den forno e ta den forno y ne ta tota mi ta gusta pasobra cu ta haci bo contento wak mi ta un hende mi no mi no ta un hende cu ta gusta avion pero tipo di cosnan asina aki mi ta stima ta pesey mi a gusta bia pasa cu minister Larmonie a permiti mi pone cos di hende grandi, a permiti mi pone cu dia di mama pa muchanan cu Down syndroom, a permiti mi pone actividad pa nos hendenan desabilita, mi ta gusta minister Van Heydoorn a permiti mi pone partimento di tas pa e muchanan, e cos ei pa mi no ta importa cu nan sen caba cu mi tin cu pone riba, basta mi ta den e coy mi ta gusta, mi ta stima yuda, mi ta stima duna, e coy ta un cos di mi, ni maske tin ora bo haña stang verdan, bo ta haciel tog, mi ta keda asi. Ok, awor nos a caba e parti di mi parti, laga nos ban papia e parti cu hopi hende ta gusta, ta e parti di sexualidad, pasobra hopi bia nos no ta para ketu cu nos tin cu proteha nos muchanan over di cuida, cuida cu cuida. Anto prome cu esey, mi tin cu laga boso a mira si e parti di e boket di flor y ami mi a bisti un shimis yu cu e palipia fininan. Aki banda boso ta wak bon? Si. Ey, boso a wak e boket di flor di Chanelka Flowers? Hopi bunita, of no? Hopi bunita, si. Hopi bunita, apart e mi ta stima e hendenan, ey bo por magina bo e blanco e mes tabata ros cu e berde ey. Ey, hopi dushi. Chanelka Flowers, mi ta keda kere den Chanelka Flowers, ta unda e camindanan cu mi ta bestel mi flornan, masha great mes, hopi apart. Probecha di yama danki, manda bo hendenan un boket di flor di gradisi nan, kico nan a haci pa bo durante, ki nan nifica pa bo dilanti e aña aki, anto balora un hende cu flor. Di masi aña masha masha hopi boket di flor mes, masha hopi regalo, masha danki, echt danki. Anto pa esnan cu ta puntra Chanelka Flowers ta ocho seis ocho 81 seis sinku, Chanelka Flowers su numero di telefon y awe mi a bay banco un hende a pidi mi, un hende a pidi mi e cabey aki. Ora m'a bai banco be, mi Esun di ku riba nan. bo kabes na Esun riba mi seguro. kabes, si. Oh. Si, m'a m'a bis'el e ta bon. Bo bo ta Bo sa ku poko dia m'a bai hopi tempu pasá m'a bai un lugá tambe, m'a bai na Hucor, un un jefrou di ku mi, jefrou, nia mi ta bayendo kas. E di ku mi, m'a gusta bo kabei. Hòmber, ora bo kit'é na mi, mi di ku ne bo kere bèrdat? Di ku mi, si, mas esei grash kit'é dun'é. Si, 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 pasobra e pelucanan ta hopi. Mi Sí, tabata bo bel un tin cami. suficiente. Si, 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 mi di, mi di cu ne ta bon, laga mi kite labé. Sí. Si, mi ta dunel, mi ta dunel. Esaki ta dia mas di zestig jaar mi tini. Sí, el a para mucho Bo san sa interesante. cu mi tin, bo sa mi ta, dushi nan, mi tabata, bo sa tin un lugar pa mi, mi tabata keda pone un, Yen kos, un vlooienmarkt, hopi kos, hopi kos, mi keda saka nan for mi kas awo si, ku peluka, ku bala di Pasko, ku kerstboom tur kos, pero mi ta ke un kaminda si ku bo tin un tiki airco, pasobra mi tin, mi mama nan a traha mi via di sèks, den airco, mi ta kere, anto mi por si airco, pero bo sa tin un kaminda pa nos pone un vlooienmarkt den purá no ta nada, un mester di, kabe ku mi mes su kosa ku mi tin na mi kas mi ta kere ta yena e lugá, ma bèl, ma informá wei na ABVO, ABVO ta yen homber. Un camina, un camina leuk central, pone e cos, bo sa con? Sí. Si bo sa tin un idea, un camina laga mi sa pa mi pone coi pa mi saca tur cosnan cu mi tin. Sí. Sí, bon cos, seti sala, seti comedor, yen cos warda den kelder y bounan. Anto bo ta keda warda nan bo pa haci otro hende Pone, juist, contento, bo pa pero haci mi otro kier a hende pone, ma contento. cabe yama na ABVO ta yen hom. Ja. Jammer, Jammer. jammer. Ok, sí, biniendo bek riba, conta nos prome. Ken ta e persona ku ta sintá mi dilanti aki pa nan sa ta ofi kiko den e papia tambe? Wèl, ami ta Janoviey Leonora. Mayoria hende konosé mi komo Jani. Mi ta doño di Dicks and Happiness. E hendenan ku ta follow mi riba Facebook sa di loke mi ta papia. Anto mi ta un coach personal, mi ta un coach seksual riba e área seksual. Banda di esei mi ta yurista, di nue, semper mi ta bisa di nuebe pa sinku mi ta yurista, di sinku or pa despues mi ta un coach seksual. Oh, Juist. ja. Aparte di esei mi ta mama, mi ta un pareha, mi ta studiante atrobe, pasobra mi a bai bek den banki di skol pa mi studia psikologia, seksologia. Ok. Yes, yes. I awe bo ta sega nos, mi ta kere, mi kier a kue e parti gelijk, parti di mucha, hopi bia muchanan ta wòrdu abusá, muchanan ta wòrdu mishí, nan ta keda ketu, nan tin miedu di papia pasobra e persona, e padrastro, e tata, e amigu di kas ta ta menasá si bo papia algu. Mi ta hasi bo mama algu òf mi ta hasi abo algu. Nan ta menasá nan inderdat. Kual ta pone ku e muchanan ta keda ketu e ora i biba den skondí ku e e trauma ku nan ta pasando den na e momentu ei. Anto loke hopi hende no ta realisá ta ku e mucha chikitu ei ta sigui krese ku e trauma ei i tur loke ku el a pasa den ta bai tin influensia riba su bida No su bida sexual so despues, pero su relacionnan amoroso, e relacion ke tin ku su mes, tambe e ta bai tin influencia riba dje. Anto si nan no papia, nan no por haña yudansa. Pero kon bo por evita of kon por motiva e muchanan ku si un hende mishi ku nan, pasobra ora ki tin un propaganda tambe ta pasa, mi a wak riba Facebook, mi kesa no ta di Kòrsou, ku ta si ku na skolnan ta siña e muchanan no toka aki, no toka aka, no, bo sa kon? Juist. Sí, mi tambe mira e propaganda, pero ora mi mira e reaccion di nos hende grandinan riba e e e e e propaganda ei, mi ta bisa, ah, akinan e e e e challenge ta sinta. Nos por siña tur mucha pa no laga nan mishi aki, no laga nan mishi aki, no laga nan mishi aya, pero si nos no educa e hende grandinan ku, hey, ora e yu yega serka bo, bo tin ku kere, of hey, ora e yu serka yega serka bo, esaki ta e stapnan ku bo tin ku kana pa bo haña e yudansa adekua, mes leu nos a keda. Ya. Pasobra inderdat kon bini ta ku e hopi bia un mucha ta bisa e mama bo mi tata mishi ku mi òf bo partner a mishi ku mi, e mama no ta kere, mama ta kere e hòmber. Anto tin ora e mamanan sa ku ta asina, mi ta bai esei ta Sí? hopi mas erg, nan sa ku ta asina, pero nan ta evitá di hasi algu na dje pasobra kisas e hòmber ta Esun ku ta proveé na kas, esun ku ta trese e sèn, òf ta dor di e hòmbernan tin un kas. Anto, lo bo no kere, Antonieta, pero esaki ta pasa omgekeerd tambe, no? Ke men di ku ta ku nan ta mishi ku mucha hòmbernan chikitu i e e tata ta biba ku e yu seka un hè, seka un otro hende. Anto, komo e persona ei por ta un persona ku ta ofresé tata stabilidat, etsetera, E tambe ta keda ketu. Sí. I nos tin e double standard ku hey, ora e pasa ku un mucha muhé yòn, tur hende ta rabia. Pero ora e pasa ku un mucha hòmber, hendenan ta mir'é komo algu stur. Ai, el a haña su hende grandi. Bo sa, el a el a mishi ku un hende grandi. Sí, sí. Nan ta hañ'é stur, nan ta hañ'é Sí, grei. sí. Kaminda ta e mesun. Ta e mesun kos ta pasando einan, no ta importá kua sekso, abuso seksual ta abuso seksual. E e, pero anto e ora ei ke men di eigenlijk bo ta bisa, aparte ku nos ta kuminsá na mucha, nos mester por eduká e mayornan. E mayornan. Pa nan tambe komprondé ku nan tin ku protehá nan yu. Nan protehá nan yu i ser open riba e tópiko di seksualidat. Akinan hopi kaminda ainda e tópiko di seksualidat ta un tabú masha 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 grandi mes. Nan no ta durf yama e kosnan na nan nòmber, bo tin diferente nòmber no, bo tin nan ta inventá nòmber, nan no ta yama e partinan íntimo di un hende manera nan yama. Laga nos kuminsá einan, ke mucha bisa bo si el a mishi ku mi tutu? Sí. Kita tutu? Sí. Bisa e nòmber manera ku manera manera antayera tabata tin un par di hende serka mi na kas, anto ai no anto mi no ta kòrda e e nòmber ku e mucha ta usa, un mucha di un un mucha di ocho aña, un mucha hòmber, pero e kos aki mi ta tin ku hari, mi no ta kòrda e nòmber ku e mucha hòmber aki ta usa, mi kier sa ta su su Lili, ta Lili? Sí, awor e mucha homber di ocho aña, ey, lovers nan tende esaki nan boso nan ta hari, e cosa ki si tabata pret. E mucha homber di ocho aña, e ta sinta hunto ku su wela, ku su mama, anto e e mucha homber chikito di ocho aña ki ta siña masha bon na skol, ta mucha di ocho, nuebe ku dies den klas, the best, di henter e skol tur ora. E mucha homber ta bisa si, e mama ta bisa si pasobra e di ku e mama e ta haña su lili hopi chikitu pasobra el a midié ku senti e ta e ta wak ku sentimeter anto e lili no a krese. Mi di awe mama na ke men ta midi e ta midi stikem su lili wak e lili ta krese. Mi di kuné awe mi mira ku bo mesa asina mi a tene kos bo mesa anto tin un kai den kos. Mi di kuné tende ta ki ta pasando ku bo? E di ku mi si pasobra e ta haña su lili chikitu. Anto el a midi su lili, su lili no a krese, anto e tin ocho aña. Mi di kuné, Oke, ki lili bo ke? Bo ke un lili ora bo bira grandi chikitu òf bo ke un lili grandi? E di ku mi, bo mes a di mi. E di ku mi e ke un lili grandi. Mi di kuné, Oke, ken ta baña bo? Bo mama ta baña bo òf bo mes ta baña? E di ku mi, e mes ta baña. Mi di kuné, awor m'akoe Ya, mi ntindi awoki. M'a kohe un handdoekje, m'a lor'é asina aki, tra mene un lili kuné. M'a pone aki nanan, mi di kuné, imaginá bo bo ta baña. Awor e mama bira, no, pero ora e ta baña e ta hal'é e lili, e ta hal'é kos patras pa e baña asina. Mi di kuné, no, pero no ta esei mi ta bin siñ'é. Esei e sa kaba ke tin ku hal'é. Pero awor mi tin ku siña ku e tin ku hasi masashi ku e lili fe awor aki, pa e lili bin krese bira grandi. Awor p'esei mi di, mi tin ku pidi e hende hòmbernan, si tin hende hòmbernan ta wak nos, Ku sa pasobra ami ta dis pa pa mi por sostené, motivé, m'a bisa asina, pero mi sa nada ta konta ku e Lili, so semper ora m'a topa e Lili ta grandi kaba, den mi kaso, awo den e marko ahi, awo. Eh, bo tin suerte ora siendo niña, No, no ta paso tur hende tin e mesun no, paso suerte. wak no, bo tin ku kuminsá wak e kurpa, anto semper bo tin ku wak e man ku e pia, ta bisa hopi. Tin ora e por faya, E pero por faya, mayoria fa e sí, man ku e e pia pia ei bo ta mira. ta papia hopi palabra kla. Na, na. Anto ami, wak, por ta awor kinan ta bisa mi mi ta mala mucha òf ta kon mi ta ta, di mi tabata mas hóben, mi no ta gaña bo, bo ta papia un bia ku un hende, pasobra ora bo konosé un mucha hòmber bo ta papia kuné, pasobra bo sa tin ku konosé otro. Sí, klaro, Pero e siento. tempu no ta mesora ta hasi jigi No, no, jaga. awor, awendia ku a Pasobra kambia. antes ei bo ta papia despues un aña, despues tantu tempu bo ta hasi Bo, pida sèks ku e hòmber. Awor ki ya. ta kuenta ta mes un dia ku kos. Sí, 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 sí. Ami semper den kòmbersashon di mes, ora boso a kuminsá kòmbersá ku un hende, bo ta tene otro su man, semper mi man tin ku gaña dal Sigur, e sigur. banda. Bo man tin ku gaña dal pa bo sa ku bo ta sinti un ko Ta abo kon no bo ta por traha sinti. kuné. Oke Sí. anto. Anke un ta tin hende ku tin un ko chikit tambe sa, pasobra tin ora ta sa bo tin un sa tambe kon traha kuné. Esaki ta loke mi ta Pero splika ami ta hopi gusta hende. tòg e e e su e lili grandi. Grandi, sí. Hende ku chikit ta gusta lili grandi. Awo di awo no e bo no ta na chikino e bo yama e lili pero awo si tin hende homber ta wak si no den sero awor ki nan sa ku ta gusta si mi wega si bo por laga mi sa via di mi e page aki kon mi por splika e mucha di ocho aña pasobra mi ke yud'é so e ke lili grandi por ta ku bo duna masashi bo por yud'é kon mi por si splika un mucha di ocho aña ke kon mi por yud'é splika ke tin ku hasi p'e lili ei krese. Te koe so, bo m'a bis'é asina kaba, m'a bis'é. Pero, Ah, e tin ku hasi esei hopi p'e Lili. pero, Marco, abo sa bo tin idea, Marco? Ta krese. Ai no. no. No, um, bo sa kiko a mi puntra mi mes de historia aki. Kiko a pone ke Yoki ta bin pensa awor ki kaba ku su ocho aña ku e ke un lili grandi? Kiko el a tende of kiko el a mira ku ya kaba e ta bezig ta kompara um, Por ta e ta wa- asina bewust di hey, e, e ta supos di krese. E ta, e ta chikito ainda, e tin tempo pa e krese. Sí, pero bo sa por ta ami ta pensa, si ta ami ta pensa mi ku Dios por duna mi pensamentu, por ta kòrda bo no. Bo ta biba den kas ku bo mama ku bo tata, anto mama ku tata ta kana tin mea gewoon bloot. Anto por ta e ta mira e tata ku asina un lili no. Awe ke men e ke tin lili di bos ora bo muchanan ta ta spiegelbeeld di nan mayornan. Anto pa colmo ta dos yòmernan tin awe e ta wak e tata tambe ku un asina un lili e ke men ta lili mi tata mi ke no. Juist, su mente no ta conecta ainda ku tata ta mas grandi ku mi. Juist. Exacto. So ocho aña bo ta den bo inocencia no. Exacto, pero bo sa kiko mi a a bin Ati nan ta di nan morto aki. Kiko bo a bin realisa ku bo por splika mucha tur kos, basta bo splika nan den un un sistema ku nan ta komprende, nan ta bin komprende bo. Dus den e kaso aki ta simplemente un kwesti di bisa e yu bo ta chikitu ainda, bo tin tempu ainda pa e e e lili krese. Pero tin bia bo ta kuminsá motivé tòg. Bo ta kuminsá Por ta motivé ku pasobra fe e ta ocho sintié malu. Sí, Sí. pasobra fe ocho aña e Nan sinti por sinti. ke ta hasi tòg un moveshon. No sinti mi ke men nun sistema, pero Pero ku e e ta por yuda su nan tin kurpa. sí, nan kurpa, sí. Ke pe por pe lili por krese E ta no. trempan sí e ora i den su Sí. ocho aña, pero tin mucha ku ta trempan asina. Sí, pasobra Sa tin lili pasa. tambe, tin mucha tambe ta karga su fe chikitu. Mi ta kòrda mi tabata traha na kinderdagverblijf, ta tin mucha ta karga asina un lili. Mucha chikito asina ke bo tin ku Por bisti pasa. pèmpers, ora bo habri kuenta tin bia bo ora bo kita e pèmpers E no. ta lanta para Lili ta piso. bini antena. Bo tin wak bon paso si no nan ta uriná riba Deba bo. bo, sí. Mi ta kòrda bon, mi ta kòrda mi tabata, nos tabata traha na het kinderdag, kinderdagverblijf De Draaimolen. Mira aki ta tin un mucha yama, mi ta kòrda su nòmber ora ki Jessy, bo t'ei, mi ta traha ku Jessy. Mira aki, ora nos kita e pèmper, mi bisa Jessy, e e, anto es pa kolmo pasobra kinderdagverblijf tabata di hulandesnan, bo ta tin hopi hulandes, bo ta konta e yu Kòrsounan ku ta t'ei. Pero mira aki. E mucha su lili no si wega mes. Mi tin gana di wak awor no e lili, mi tin gana di wak e yu. Kon el a krese, kon grandi e ta, pasobra e lili, garantisa e lili no ta ta monster. Awel si yo. Pasobra muy chikito ta tene. Ta kosnan ku por Awor, mi tin ku bisa nos tele, nos, mi televidente, mi tin ku bisa nos loversnan tambe, ku mañan ku djoske E lo bay ta den programa di simplemente Antonieta pasobra mañana djos ke nos ta graba, anto si bo ke tei presente kòrda bo tin ku registrá pasobra e e persona ku bo ta mira sintá aki e ta mas di lokual nos no ta bay papia riba esei awe pasobra esei ta bay bira mañan pero e ta mas di loke boso a mira fia mi nos ta dis menshoná so El a traha un buki tambe, e tin un buki ku el a traha, No, hinka man, no hinka man den mi karson. Anto e persona aki tambe a wòrdu di, a wòrdu di rape. Abusá seksualmente. Anto e historia ei mañan ku Dios ke e lo bai ta na studio kontentu. Ke men si bo ke tei presente pa bo sa di su buki, pa bo sa den kiko el a pasa den dje, imagina bo bo ta wòrdu abusá seksualmente mas ku un bia, anto mañan ku Dios ke ta bay papia lo bay ta e tópiko ei, kiko el a hasi, kon el a sigui despues ku su bida apesar di tur e kontratiemponan ku el a pasa den dje, mañan ku Dios ke simplemente Antonieta aya na studio ku ora semper bay bo por registrá, anto pa bo por tambe por tei presente. Pasobra hopi bia tin bia ora bo ora un hende konta un un historia mene ora mas kabi tene bo historia mes bo sa tin bia tin hende ta identifiká loke nan a pasa den dje tambe anto sin por a sali for di dje no. Sin por a sali for di dje anto komo ku manera mi a splika ora ei ku hopi hende ta keda ketu dor di bèrgwensa dor di miedu pa nan wòrdu husgá òf dor di tende kosnan manera ki bo ta tin bistí òf kiko aba hasi òf kiko aba bisa nan ta keda ketu keda kuné paden i e koe tin influensia riba bo bida amoroso riba bida bo relashon ku bo mes riba relashon ku bo yunan riba relashon ku bo pareha ke men e tin influensia Pasobra bo yunan ta altura ke men nos ta papia disna rant un ratu bo yunan ta na altura kuantu ayu kuantu yu bo tin? Tres Nan ta na altura di loke pasa esun mas grandi so. Esei tin djes dos aña, mi ta papia open ku mi over di tur Yu mucha muhé bo tin mucha? Esun hòmber, esun mas grandi ta hòmber, anto mi tin dos muhé. Un di seis, un di dos. Ah, di mes nan ta chikito ainda. Nan ta chikito ainda, juist. Dus e tin influensia. riba e yunan in de zin van ku komo ora bo pasa den algun kos asina bo ta bira extra protective pa ku bo yunan. Tabata asina erg den ami su kaso ku ora nan bai opvang ku nan bin kas mi ta check tur kaminda pa mi wak si algu a pasa òf si nan a mishi ku nan na un sistema. E yunan no tin mag di bai keda drumi seka hende at all Pasobra mi no sa ken tin den e kas ei. Sí, sí, sí. Mi Bo no ta sa bira kiko extra nan por hasi bo. protective, Sí, bo bèrdat? ta bira extra protective. Den bo relashon amoroso tambe bo por ta bon awoki, despues bo ta wòrdu di trigger, foral riba e área seksual. Sí. Es esei tampoko no ta kama, Sí. ke mende e tin influensha riba tur kos. Anto ke buki aki i ku e e echo ku mi ta eduká i informá riba e área seksual, mi ke gewoon Enkurashá e hendenan pa habri boka mas. Si e hende na bo kas no ta kere bo bin serka mi, ami si ta kere bo, pasobra mi sa ta kiko. Anto djeinan nos ta sigui kana. Esei a pone bo, e lokual ku bo a pasa den bo mes, a pone bo ku bo a bai studia pa Sí. e parti di Sí. seksualidat ei? Anto, bo sa ki ta pret, mi a studia lei promé, anto Se bo sa na na Kòrsou aki nos sa kon nos a lanta na chikitu nan ta manda si mi bo yu ta bira abogado si mi yu ta bira kiko anto di fe chiki nan ta hinkia un tiki den bo kabes dus mi a bai studia lei pasobra nan a hinkia un tiki den mi fe chikitu kual mi no ta tuma yu hende na malu si no asina e kosnan ta te e tempu ei anto pas na grandi mi a bin realisa ku no eigenlik no ta esaki ta loke mi ke mi pashon ta esaki mi ke yuda hendenan ku a pasa den esaki. Pasobra aba pasa den dje òf apart? Pasobra m'a pasa den dje i mi sa ki influencia por tin riba un hende su bida i mi sa kon tabú e tema ki ta. Dus pa e motibu ei mi a disidí ku no, mi ta bai bèk. No pa e parti seksual so, pero pa e parti emoshonal, mental tambe, kual hopi di nos mester yudansa kuné. Foral na Hulanda kaminda mi ta biba, pero hopi bia bo no ta haña un sikólogo òf un seksólogo ku ta papia bo idioma, dus nan no ta sinti nan komprendí. Pues m'a bai bèk den banki skol. Nos tin kuminsá kompletamente di nobo. Sí, anto kuantu aña ta e bo tin bai? Awor aki mi tin un aña bezig kaba, dus mi tin sinku aña mas pa bai. He e! Oh, bo ta kuantu aña bo tin awor aki ku mi tin mag Awor pasa? 33 so. Ah, bo ta yòn Pero mi ta sí, yòn sí, bo ta ainda. yòn sí, bo por Sí, bai p'e. sí. Anto ainda e kabes ta, e mente ta, E ta ta. duna, sí, e ta, e, e tin ora nos ta lubidá dos, tres pida kos, pero. Nos ta lubidá e bril riba nos kabes, ta buska bril, Korekto, loke e bril ta korekto. E kinan. kos ei ta pasá mas hopi mes. Òf mi ta buska yabi, e yabi ta den mi man. Sí, ta cosa cu ta pasa, pero bo ta bay p'e, hopi bo. Sigur, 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 paso no sena nan mester di dje. Sí, no? Vooral p'e parti di sexualidad, no? Sigur, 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 sigur. Paso tin bia hasta hopi hende no sa tambe, bo por wordo di verkracht hasta door di bo mes partner, hè? Sí, esey ta algo cu ta pasa masha hopi mes. Toch wel, no? Ah, sí, anto toevallig mi ta corda, bo sa tin hendenan ta haci wega, nan ta pone nan post nan riba Facebook, pero nan no ta para ketu echt kico nan ta skibi. Anto mi no, mi no ta corda ken e persona ki ta, pero mi ta corda si El a bisa Quinty, Sí, awor aki e ta den kaba, mami, ke mi no ta isa ke mas tampoko. Ken si bo pareha no ta aki awo? Bo no ta isa ke mas pasobra bo ke mene ta den kaba, esei ta kai bou di abuso seksual kaba. Òf nan tin nan entrada hudisial. Asina nan ta yam'é. Na momento ku e muhé ta na soño, anto nan ta djis drenta, penetrá e persona. Entrada hudisial. No, yo, esei ta un bon. Ai! Esei bo gusta. Juist. Awor, si mi ta na soño, mi no por duna bo pèrmit pa bo drenta mi kurpa. Esei ta nifiká ku bo a drenta mi kurpa sin mi pèrmit. Imaginá bo mi no tabata ke, òf mi no tabata den e mood. Awor bo ta den kurpa kaba, pa mi no bai laga abo rabia, mi ta bai mei den algu ku mi no ke. Tambe ta abuso seksual. Oh, pero tin bia wak nos tin komprondé un tiki, mi no sa batende no, pasobra mi ta gusta e kombersashon. Wak, tin ora nos tur sabi ku hende hòmbernan ta gusta lanta nan soño ku nan antèna. Sigur, sigur. Awor, Ora e lanta na e soño ke antena, e antena tin ku mester di yudansa. Sí. Pero awor bo ta drumi bèrdat. Na soño. Na No inkeda mi kurpa mesora. Pasa bo man promé. Ya, Wak si karisiá. mi ta mut. Ya. Swa, wak si mi ta den mut. Sí. No yega inga kos den mi kurpa zomaar. Ah. O e u e e e ah no no e ta bo. Ta e ta kuminsá sinti, mi sa ta kiko Gino por ta sinti di Hesus ku ko ku ko. Ah, ta besé di wis. Sí. Pasobra ya ta kuminsá e ta kuminsá e trelenganan. Stinky. Se e kosnan a kuminsá si. Ya. Stinky. No. Ah, esan ku ke partisipá, laga mi duna nan bo numero e ora ei, 675 5507. Si bo ke tei mañan ku Dios ke den studio kontentu, simplemente Antonieta ta wòrdu, e ta wòrdu grabá naturalmente promé, 675 5577, esei ta pa bo san ku ke tei pa registrá. I kòrdando tambe, kòrda bo ora ki nos tin kuater Ultimo programa p'e aña aki, tanto na studio y como aki, pa e aña aki, pasobra nos tambe taba cu vakantie naturalmente, anto e dos ultimo programanan nos ta cer'é tog cu un tiki broche de oro, pasobra ya otro aña nos ke simplemente Antonieta ta haci un aña. Un aña, hopi dushi, hopi great. Pero di tur manera, Pone ta bisa, Aishalin Frutal ta bisa, Master mamita, éxito pa bo sinku aña nan mes orguyoso di mira muher ku kurashi, balentia, bon motivashon pa nos hóbennan, pa nos hendenan ku a wòrdu abusá. Danki Aishalin, sí, mi ta mi ta hasi mi máksimo pa mi sigui yuda Sí, personanan ku a klaro. pasa di esaki. Un Sí. saludo tambe pa Xiomara Cecilia, bon di mi hendenan tambe, Angelique van Anholt, Vintje Villa Villareal, Maureen House, Señora Vrital tambe mi ke sa, Omaira Welleman, Mumu Kook, danki semper bai pa bosnan y tur persona danki pa bosnan sintonia. Anto mañana Dios ke naturalmente nos a bai papia mas diep kiko a pasa bo, tog e pida e ñapa chikito aki tambe ta bon pa nos por tende, dus e ora ey bo a wordo abusa mas ku un bia. Mas ku un bia, na varios ocasion. Op un gegeven moment mi ta puntra mi mes, bon tin Tin un bòrchi riba mi kabes ku tin skibí, Mishi ku mi si mi pèrmit, anto am ku abusá seksualmente no ta turbiá mi, e ta referí na penetrashon. Abuso seksualmente ta nifiká tambe na momentu ku un persona mishi ku bo na un área ku bo no ke, un área íntimo di bo, òf e duna bo sekso oral kaminda bo no ta ke, òf na momentu ku un hende obligá bo verbalmente pa tene relashon kuné maske bo a bis'é no na vários okashon ke men di tur e pida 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 kosnan ei ta kai bou di intimidashon òf abuso seksual. Ok. Anto hopi hende no ta para ketu riba esei. Anto tin bia tambe nan ke hasi un sekso oral anto e hende muhé no ke anto nan ta hasié tòg. Nan ta hasié tòg. No e ku si e parti si bo tin ku bai ku masha delikatesa no. Eksakto. Bo tin ku sape pusha, sape pusha, sepe pusha. Sí, awor ku hende no ke ke push'é sin sepe, e ta hasi doló no. Pasobra eigenlijk ta un uitgave ta, pero ya ba variatie en combinatie bo ta hasi un ingave. Exactamente. E ta algu ku inderdaad por hasi doló, no simplemente físiko, pero mental, emoshonal tambe. Sí, m'a komprondé. Anto nan por hasié sin pèrmit, esei sí mi ta doloroso. Bo mester hasié ku pèrmit, pasobra dikon Bo mester hacié cu extra atencion. Door dat cu, juist, extra amor, bo sa bo tin cu sepe pusha. Sepe. Bo gusta e sepu? E sepu. Pasobra bo por hacié bruto, brusco, e ta doloroso, no? Exactamente, anto, ya, pero p'e hendenan aki ta bai over di e control cu nan tin riba e persona nuevamente, e ta bai echt p'e placer, e ta bai pa echt mi por domina bo na e sistema aki, esei ta loke cu ta duna nan e voldoening, helaas. Cuanto or tin? Ah, nos por come un tiki mas. Sí, mi di gusta. Pasobra bo sa dikon mi ta haña bo un persona ku bo sa, ta esei tambe, bo sa kiko bo ta papia derover, bo a pasa den, bo ta motiva otro hende, anto mi tambe ta kere ku ta bon pa e mayornan tambe ta na altura di esei. I vooral pasobra nos tabata tin kaso den nos programa anterior di hendenan ku ta Un mi ta kòrda ta tin hóben mes ku nos tabata papia di abuso seksual, anto e hóben aki tabata den públiko, el a bin gewoon tovallig den públiko, anto el a lanta gewoon spontan pa menshoná ku e ta, pasobra ora e señora tabata konta, ora e mama tabata konta ku su partner tabata mishi ku su yu, anto e ora e muchanan den públiko a lanta puntra ku Kela keré. Señora, señora keré su yu, señora su yu. Anto e señora di, sí, m'a keré mi yu. E di, pasobra den mi kaso, mi mama sí no a keré mi. Ya. Hopi bes e kos aki ta pasa ku e mayornan no ta kere. Anto esei ta pone ku e hende ta bai keda kuné. E ta bai konfia niun otro hende mas. Pasobra ta bisa, e hendenan ku ta supos di protehá mi, supos di a kuidá mi mes no ta kere mi. Bo ta kere mi hende di pafó ta bai kere mi? Pues nan ta keda kana kuné rònt pa resti nan bida asina, si nan no buska yudansa. Sí. Sí. Abo ta kere ku akinana mester di hopi, mi ke bisa les, pero Sí. guia, Mester di guia, charla, what mester di mas charla. Mi ta hasiendo mi máksimo pa mi por trese esei na Kòrsou, mi ta hasiendo na Hulanda, mi ta hasiendo mi máksimo pa mi trese esei na Kòrsou tambe. Pasobra mi ta kere mester no eduká e mu i informá e muchanan so, pero e mayornan tambe, vooral e mayornan. Pasobra ta nan ta esnan ku no ta para, bo por mira na señalnan ku bo yunan ta duna kiko Ku nan por ta pasando den un situashon asina. Sí, no? Pasobra nan aktitut ta kambia. Kambia, ok. Eksaktamente, pero komo. Hasta riba e área mental, emoshonal, nos ta kanando un tiki atras akinan, so nos no ta para ketu riba e kos. Akinan nos no gusta sinti emoshon, no? Nan, nos no gusta, vooral esnan ku nan ta mira komo negativo. Dus men a mira ke yu su aktitut ta kambia, nan kaba nan ta bent'é bou di e mucha ta mala mucha, òf e mucha no ta skucha, òf e mucha ta gani mae tin. Nan no ta sinta papia ku nan yu i wak ta di unda e emoshonnan ei ta bin, di unda e kambio di aktitut ei ta bin. Si mayornan sinta hasi ku ei nan por saka afó na vários okashon ku tin algu Anto ta asta na pasando ku nan tempu. yu. Na tempu. Na tempu. Pasobra por ta el a sosodé un bia, bo a gana e kos na Na tempu. tempu. Awor bo no ta mir'é, bo ta keda riba e kos, Anto anto. asina hendenan ta keda aña, muchanan ta keda añosnan tras di otro pasando den e mesun Mi tin un situashon. persona mes ku a yama mi for di Hulanda, e persona ki a wòrdu abusá e ta bisa mi pa su padrastro, anto su mama ni su tanchi no a keré. Anto eigenlijk e mucha muhé aki ta tin ku bini novèmber, pero dor di mi drukte mi a sinti ai, awor ku nos ta den na desèmber mi ta bai wak ku nos por manda busk'el p'e tei. Anto yu Kòrsou pa e por tei pa den temporada di yanüari. So ya awor ki ta riba man, anto e ke bin, e ta dispuesto pa bin. Anto bo tene su historia, bo ta bisa, anto for di diesdos aña di edat no. Pa bo krea awareness, pa bo krea awareness. Toevallig mi tabata papia ku un persona poko dianan ei, ku tambe a kumpra un buki serka mi, anto e ta bisa ku for di su kuater aña e tabata wòrdu abusá seksualmente. Tin muchanan ku Promé ku mi a a ta traha kaminda mi ta traha awor aki, mi tabata traha riba e área di familierecht na rechtbank na Hulanda ya. Anto sierto kasonan ku mi ta mira pasa mi dilanti a pone ku eventualmente mi a kita esei nan bai traha otro kaminda. So mi no ta por mas. Muchanan di edat hopi, hopi chikitu tabata wòrdu abusá seksualmente kaba. Ke men di helaas no ta algu ta pasa ku hende grandi so, e ta pasa hopi ku muchanan Chikitu, tin ora nan ta mishi ku baby. Kosnan ku a pasa na Kòrsou aki mes as goed es a yega di pasa, mi a yega di tene den notisia. Ke men di, e ta algu, e ta algu ku ta pasa muchu Pero hopi. dikon, kiko ta drenta den e hende, e hòmber ei su kabes ku bo ke mishi ku mucha inosente? Na mentalmente tin algu ku no ta bon ku nan. E ta un malesa. Oh. E ta un malesa. Anto, komo hende bo ta haña yen emoshon den bo kurpo, bo tende, hey, e hende aki a mishi ku mucha chikito, ya bo ke batié, bo ke mat'é, bo por hasi tur e kosnan. Helaas, ta un malesa mental esei ta. E hendenan ei tambe mester di yudansa. Pero hopi hende no ta ni rekonosé ku e hende nan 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 tin mester di yudansa i aparte di esei ora ta pasa den famia pasobra mayoria bes ta hendenan den famia mes ta hasi esei famianan ta skonde e kos. Dus kon e ora Pa bèrgwensa Pa bèrgwensa, eksaktamente. E buki yama No hinka man den mi karson. Awor mi ta mira ku e buki aki ta basta diki. Bo ta haña? Si. Hopi bia bo konosé un buki un tiki mas Mas fini ke asina aki. Mi ta E buki tin 144 página. E men ta basta kos. Bo Pero e ta lesa asina dushi. Si, bo ta mira si. Mi ta gusta tipo e bukinan asina aki ku lèternan grandi. Grandi, si. E ta anto asta bo tin plachas den dje, no? Mi a pone ilustrashon den dje, Si. inderdat, pa mi mustra e anatomia di e parti íntimo di hende muhé i di hende hòmber, pasobra hopi hende no sa e anatomia di esei. Sí. Dus tin diferente plachi inderdaad ku mi a pone ei den na Hopi bon, e ta nos muta. sistema di kombersá. Sí, sí. Juist. E ta mustra hopi interesante ku ta bale la pena. Ami lo konsehá abo ègt pa bai wak e buki aki. Unda nan por hañ'é? Awor aki helaas tur e bukinan èkstra ku mi a bin kuné nan a Sold out. Tur buki a Oh bai. my Tur gosh. buki a bai. Aki dos siman ta bai tin un zending nobo na Kòrsou aki i binnenkort e bukinan lo ta na Bruna tambe. Pues. Aki na Kòrsou na Bruna. Aki na Kòrsou. Bon sa awo na Hulanda nan ta puntra? Na Hulanda nan lo por bestèl riba mi website www.dixhappiness.nl òf nan por manda mi un mensahe via di e página di Dix and Happiness riba Facebook i mi ta sòru pa na e buki yega seka nan. Si, tin tin un telefonnummer ku nan por yama tambe? Tin un telefonnummer Ku helaas mi no sa fi mi kabesa ora ki kual ta hopi erg. Hopi erg, no ta ta nos tur ba tende. Dor ku mi tin diferente, mi tin dos, mi tin tres diferente numero di telefon, di trabou, di mi mes i di Dixon Di bu, ah ya. No e ta bo ta kòrda. Awor mi a mira riba parti riba bo pagina bo a skibi, si plaser seksual wòrdu partí den dies pida, simplemente un pida lo bai pa e hòmber i nuebe pida pa e muhé. Sí. Dikon? Dikon, sí. Paso nos hende muhé ta un mashin di plaser, ta p'esei. Hopi hende no sa esei. Na momento ku mi a bai traha riba mi mes pa sali for di e trauma ku mi tabata den ei, mi a bai den un journey tambe, un un journey pa mi bai buska pa sa kiko ami ta deseá seksualmente, kiko ami ke, kiko ta satisfasé ami. Anto. Asina m'a bin sa ku nos hende muhé ta un mashin di plaser. Nos por haña asina tantu tipo di orgasmo ku hende no sa mes di dje. Nan sa di, hopi hende sa di un tipo di orgasmo so. Kaminda tin diferente Hopi tipo di fantasia. orgasmo. Hopi fantasia. Nos tin hopi zonanan erógenonan na kurpa. Esei ta e partinan kaminda bo ta, ku nan ora nan mishi kuné òf nan karisié, pasa lenga na dje, whatever, bo ta wòrdu, bo gana seksual ta lanta. Dus m'a bai, m'a bai investigá tur e kosnan ei. Anto hende hòmber ta fásil en prinsipio. Bo sa, ta un kaminda. Nan tambe por, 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 bo por karisiá nan na diferente kaminda, pero e kaminda ku nan por haña un orgasmo ta. Ta un kaminda. Tenzij nan ta laga bo bai e otro un kaminda ku nunka nan ta laga yu hende muhé bai na dje. I mishi kuné. Juist. Pero nos hende muhé, nos por haña Diferente. E hende homber ba tene no keme pa bon keda no un caminda no un caminda tin hende muhe tin variatie ta p'esei mi ta keda menciona variatie en combinatie. Anto mas skibi tur tur djes cuater ta den e Tur djes ata aki e bu ta p'esei mi ta komanda di ku e buki a kaba no tur djes cuater ta skibi aki den. Tur anto ma ma mi a mi a a specifica na kada un kon e ta bai kon bo tin ku logr'é. Tur tur kos ta Ata, skibí si den bo e no sa buki. kiko bo regalá e pai dia bou di kersboom di Pasku, ata e buki aki. P'esá tur djes kuater, anto e ta asta gui'é ta kon, kon, Ta kon unda. ku plachi ku tur kos ke mendi. Hopi bon, mi ta haña great ku bo. Awor ke mi ta hasi manera, awor Abli, esaki ta pa bo. Pero Marco ta ki bo sa dje kos aki. Awor ki mi ta hasi manera Cynthia, ta bon ku bo spesifiká ene nan si. Spesifikashon ta importante. Spesifikashon ta Hopi dushi Mari, awe kere mi e bida ta dushi. Bo sa mi ta gradisí bo, mi ta hopi kontentu. Bo ta un persona tambe ku Isha manda pa mi. Isha bo a mira, ata e juffrouw ku a manda pa mi. M'a bis'el no, promé ku ta tin ku bisa mi ku ta Isha. Si no ta Isha ta e yabi. Isha ta e key ku mesora. Anto maya hopi great ku mi por a papia ku bo awe, ku nos a papia tòg e parti general, un tiki dje buki, un tiki tòg di bo. Anto pa mañan ku Dios ke bo papia ègt lokual ku bo mes a pasa den dje. Anto ku públiko tambe ta hasi bo pregunta, asina nos por yuda motivá nos mayornan, e mayornan Cuida yu tempo a bira hopi otro for di antes, el a bira pió, pasobra hopi bia nos ta keda tene tur con secreto, anto e yunan ta bira, e muchanan ta bira victima. Sigur, sigur. Pasobra un por papia, pa hende no papia nada. Exacto, anto nan ta bira victima y como nan no a haña yudansa y no ta traha riba dje nan ta bay haci victima na otro hende. Anto mi no ke mea necesariamente sexual, pero e sistema cu nan ta bira ta pone cu nan ta haci otro hende daño emocionalmente y mentalmente tambe. Pues ta hopi importante pa Tòg mi tabata ke bo delaste mensahe pa tur esnan ku ta bezig wak e programa aki, mamanan ku yu, mamanan sin yu, komo hende muhé tambe ku bo partner mes tambe por ta verkracht bo bo mensahe. Mi mensahe pa esei ta, mi ta na mi ta mi ta na altura ku bo por ta sinti bèrgwensa, ku bo por ta sinti miedu, ku bo por ta sinti bèrgwensa asta, Pero ta importante pa tòg bo kue un kurashi i aserká un persona ku por yuda bo. Bo por laga di bai serka bo famia òf bo amistadesnan, pero sa ku tin un kaminda, tin un hende ku lo por skucha bo historia i kana e stapnan korekto ku bo pa asina bo wòrdu yuda. Aparte di esei mi ke enkurashá tur mayornan pa na momento ku bo yu yega serka bo, kere bo yu na promé instante. Kere bo yu pasobra nege van de tin keer nan ta bisando e berdad. Masha poko un mucha ta gaña riba riba algo asina. Sí, no? Sigur, sigur. Pasobra p'e be bisa un mama ku e e e tata of e meneer a mishi ku mi nan ta be gaña ku di nada anto. No, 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 no. De la de la nada mester tin algo robes ke yu mentalmente p'e hasi algo asina. Pero si ta un yu chikitu, si ta un yu chikitu di tres, kuater aña dificilmente e ta bai gaña algo asina. Dus buska pasa e historia, wak kiko tin tras di dje, anto sinta kombersá ku bosan yunan pa manera bo mira tin kambio den su aktitut. Sí. Bo Abo kere ta fresco el a bira. Exactamente. Sinta kombersá ku boso yunan, ser open ku boso yunan, honesto i transparente pa nos por evitá tipo di kasonan asina aki. Un saludo pa Ricardo Jason i tambe oye Unis Paula Tambe saludo e danki pa boso anda den sintonia Sholanka Antonio, Naomi Legito, na, na, Naomi, si, e nomber ta straño. Naomi, Naomi Legito, te mucho muhe ke traha mi cover. Ah, te a traha bo cover. Yes. Oh, Naomi, danki, nechi. Laga mi wak, laga na ene na wak e cover di bo. Wak e short aki pa mi. Naomi hopi leuk. Tambe ta biba na Kòrsou of Hulanda? Hulanda tambe. Tambe ta un hoben no? Sigur sigur. E bosan ta bon ho, bosan ta bon di konai. Ilse Daal, saludo tambe pa nos amiga Ilse Daal, Sexlin, Saturnia tambe. E ta puntra na unda, na unda mi ta kere bo ta referí mañan ku Dios ke e lo bai tei den programa Simplemente Antonieta na Sambil, e parti di Caracas bai bo ta haña studio Kontentu, studio di Vigilante enanan nos ta graba. Ayera tambe nos a graba topiko tambe interesante. Topiko tabata te ayera tokante di pèrdè bo bo ser kerí na temporadanan di fiesta. Anto tabata tin un persona ku a pèrdè su yu nèt dia Pasku 25 tres aña pasá. Anto pa kolmo tabata tin un hende eiden tambe den studio den publik Tambe a perde un ser kerí di dje, un yu, mene un yu kriansa, dia un di yanüari. Anto e ta great pa bo sa kon nan, bo mi ke bisa ta great pa bo sa, pero ta bon pa un hende sa kon nan a handle, kon nan a keda bibé despues di ta deal kuné. I mi ta mira e señora si djayera ku e no ta kla. A pesar ku tres aña pasa, e señora mester di tòg, mi ta kere un sikólogo. Si, el a bisa el a bai. Despues sinku luna nan stòp e pasobra gobièrnu ta stòp e sinku luna sea ku bo ta kla òf no kla, pero mi ta kere pasobra e bo ta mira ku e no ta kla. Si, e no ta kla, e no tabata kla. Maria Fröling, bon mi ta kere tur nos a papia tur kos awe, Naomi da bunita bo a tende, hopi nèchi, hopi kreatividat, e ta papia hopi, anto mi ta kere tur esakinan ta motibu parti patras nos Nos mami mes sinta Pero great ku bo ta tuma e kurashi, bo sa tòg pa bo por, pasobra e no ta fásil eh. E no ta fásil. Pa bo bai konta bo historia ku bo a wòrdu di verkracht tantu bia. Na promé instante mi tabatin miedu, mi tambe, pa Sí e no? judgment ku tur eseinan ku mi ta bai haña. Pero despues mi di, ah, mi ta hasié pa yuda hende. Sí. Dus es ku husga mi awor-aki, I bo tin bo partner ku bo tata ta tata di bo yunan, bo san ta huntu te awe huntu, el a komprondé tur bo historia tur kos. Bo ta mira ta asina Dios ta traha. Hende por husga bo por ta, pero Dios tin henteramente otro un plan pa nos. Anto esei te ora, ey prepará pa mi nos Christmas wish pa nos kab'é ku nos Christmas wish i kòrda dushinan mi loversnan kòrda un bia mas mi ta keda motivá bosnan Ban hasi bon. E ta difícil por ta pa nos kai den e grupo di hasi bon, pero ban hasi bon pa bon por bin bek. Si e ta kontentu, si nos ta kontentu, hende kontentu, una parti di mundu bo ta, bo ke mira bo prohimo tambe kontentu. Ke men di laga nos ban traha riba dje, fin aña ta den kurpa, no sepa fin aña so, pero habri bo aña hasiendo bon i bo ta mira marabia ta sosode den bo bida. Ey, ese makino. Tur un siman ku ei for di nada no, ei kosnan bon ta sosodé, mi ta bisa, ei ta, anto te ku ei ta pone mi plania kos, pasobra bo sa bo ta haña bo ku un di bon ta kai, bo ta bisa ta kiko e kos aki? No, mesora mi ta organisá un kos mesora, pasobra ami ta kere den duna, mi ta gusta, ainda mi tin ku bai skol bai organisá kos pa, pa organisá kosnan pa muchanan di fin aña, manera mi a kere di bai saka Marieta Alberto, mi ke hasié, ke men di, Dios ta bendishoná mi ku mi ta bisa, Oh ya ta ku entrada ke atrobe. Ay mi ta kue mesora hus'é pa riba. Otro un kos ta drenta, si mi ta yuda nan pasobra Dios ta mira ku bo no ta papia djis pa broma manera hopi ta pensa òf ta djis pa bisa mi ta invertié bèk. Dios ke hende ku ora e bendishoná bo, bo ta bendishoná otro hende ku Dios ta gusta. Anto presis manera siman pasá mi ta yami ku un kos un kos drenta ku mi me a lubida riba dje ku mi di what the. Ta kiko e koki? Mesora ma ma plania un ko pa mi pa aktivá pa mi hasi algu pa hende. Anto dia diestres si esun ku ta tota tambe, anto awor ki mi ta bai mesora pa algun skol. Bo sa mi ta gusta inbertí den mucha, so ami mi no ta tin oportunidat ei, so ta mi tancha kria nos, el a hasi nos bèst, el a su bèst sigur. Bo mes a bini sin wak, ta tela wak nos seis no. Si si si, anto ami tabata imaginá mi, mi tabata Kore bai bila bo a strob'é un pai tambe no. Ai si. Anto bo sa bo ta keda si bon. Bo sa awor ki tin 92 aña. Anto mi ta kontento el a traha hopi aña pa famia Wisneser. Wisnesernan di La Confianza. Mi tanchi el a traha den kantor ariba. Tabata nan sekretaria. Anto despues kuantu aña el a traha kasi sinkuenta i piku aña na La Confianza. So ke men no mas. Pasobra mas el a bai pasobra wak ami ora mi nanse Ku mi tanchi a kria mi, ma yatino, ora mi a kuminsá yatino, mi tanchi tabata traha i nan kaba den kantor ariba komo nan sekretaria. Dus ta nifiká ta mas ku 61 aña mi tanchi trapa nan. Kiko maya leuk awor aki un di nan? Si, pero kua ta buchi? Yu di, anyway, yu di un di e doñonan, Abraham, tabata Abraham ku, no, Abraham ku su kasá, Nolia, Nolia. Anyway, Abraham ta doño di La Confianza, Nolba, Nolbia, anyway, di men a fayesé, e yunan a keda gradisido, awor ki un di e yunan a bin Kòrsou pa bai buska mi tanchi su drechi. Ay, es ta Sí, great, hopi hopi great, great. hopi gradisido, pasobra te a tras sekretaria, despues i nannan bai nan kas, keda take care pa nan, sí, dus ègt great. Hopi great. Anto ta asina bo ta yama danki na bida, balora na bida. Exactamente. Bon dushi na awe si, mi tambe ta papia manera Lora, laga nos ban disfruta un bia mas di Christmas Wish hunto ku Frelin di Simplemente Antonieta. Danki! And so this is Christmas For weak and for strong For rich and the poor ones The war is so long And so happy Christmas For black and for white For yellow and red ones Let's stop all the fight A very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's have this a good one without any fear. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. A todos quiero desearles siempre felicidad es un gran presente. Es el momento de que gocemos mucha paz. Vengan a cantar. Vivan contentos, vivan felices. En el amor un dulce sentimiento. Cantando voy para que me escuchen. Verán tiempos de amor y paz. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Ta Simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende.